Ауҭраҭыхқәа рахьынтә еснагь зегь раасҭа рыхә мариан аҷыхи аҷырхали. Аҷых кьылак 35 мааҭ еиҳамызт, аҷырхалгьы 30 мааҭ. Аҽаҩра ҿыц аныҟалалак рыхә 10-15 мааҭ рыла ишьҭыҵуан. Иахьа урҭ рыхә аахәаҩцәа ианраҳалак иџьаршьо аҟынӡа иацлеит. Кьылак аҷых 120 мааҭ иаԥсоуп, аҷырхал 150 мааҭ. Рыхә шьҭыҵит 300% рҟынӡа. Изыхҟьазеи? Иахьа иаҳхараӡам, иаҳзаазго роуп изхароу. Заҟа ҳәа шәыдышәкылои абарҭ ҩ-позициа? 110 ҳәа абурак згоит, аморковка 100 ҳәа изгоит. Хылаԥшра азҭо ҳәа иҟоума, ахә иацышәҵо, иацышәымҵо, мамзаргьы шәара шәхала? Дасу ихаз аус иуеит. Аџьармыкьаҿы зехьынџьара афатә ахә еиԥшӡам. Аморковка иаԥсоуп 110 мааҭ. Асвекла иаԥсоуп 150 мааҭ, абаклажан 250 мааҭ, акабачки 60 мааҭ, апарпыл 207-и, ус ишаарго еиԥш. Ҳара ҳхатәы ҳәа акгьы ҳамаӡам ара. Атовар зегьы Урыстәылантәоуп ишаарго. Аԥхьатәи иаадрыхуа иԥхасҭахеит уахьынтә ихаарго, уи азыҳәан аҩбатәи аурожаи ҟалаанӡа хәыҷык ахә цәгьоуп. Акабачки убри ҳара иаҳтәуп, иаҳгоит 50 мааҭ, 45 мааҭ ҳәа, иаҳҭиуеит 60 мааҭ ҳәа. Еиҳарак нас шәара наҟынтәи иаарго алыҵоуп ишәҭиуа, избан аҭыԥантәи ишәыдшәымкылаӡо? Апомидор ианаша иада акгьы ыҟаӡам ҳара иаҳтәу. Аҷых аагозар иҟоуп аҭыԥан иаадрыхуагьы, ҿаҳәарак хәба-фба цыра, 400 грамм 40 мааҭ иркуеит, кьылак уи ахә аҳәаа иахыганы иаарго иаҟароуп. Хаҭабзиарала аҭыԥантәи иаԥнагоит, аха имаҷуп. Аҭыԥантәи акартоши анҭыҵынтәи иааргои рыхә еиҟароуп, аха уигьы аҳәаанырцәынтәи иаарымгар, ара иаадрыхуа ҳазхаӡом. Аҵыҵындреи амалинеи ракәзар, рыхә 200, 230 мааҭ иаԥсоуп. Аҽаԥса. Амалинагьы 180 ҳадаҳкылан, 200 ҳәа иаҳҭиуеит. Ус ианеиҵахо ыҟоума иара ари ахә? Аԥхьа инцәырҵыз иаҳа абри хәыҷқәа, мызқәак рышьҭахь иаҳа еиҵан. Ушьҭа анҵәара иаламгьы, инҵәацыԥхьаӡа иаҳа ахә шьҭырхуеит даргьы қыҭауаа. Аца ахә 200 инаркны 230 мааҭ инаӡоит. Избан аҭыԥантәи убас ахә иаҳа изаци? Ишус иҳарҭоит ахә цәгьаны. Шаҟа ҳәа ишәырҭои? 200, 220 мааҭ ҳәа иҳарҭоит. Шамахамзар, Аԥсны анҭыҵынтә иаарго ауп аџьармыкьаҿы ирҭиуа. Иҟоуп зыхә лаҟәыз ауҭраҭыхқәа. Иахьа апомидор кьылак бжьаратәла 80 мааҭ иаԥсоуп. Анашагьы убас, ианырацәаха, рыхә иагхеит рҳәоит аҭиҩцәа. Алыҵа апомидор Кындӷынтә иааргоит, аҭыԥантәиуп. Ари анаша Аҭарантәи исзааргеит, Аҭарантәиуп. Ҳара иаҳбоит абарҭ рыхәқәа рҽырыԥсахуеит, измааноу. Ахә апомидор иаҳа иагхеит. Иаҳа-иаҳа ушьҭа иагхароуп. Аԥхьа иаҳа ахә ҳаракын, аха. Ҳара аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аамҭазы даара ирацәан аԥсшьаҩцәа. Еиҿҳарԥшырц азы Урыстәыла афатә ахә зеиԥшрои ҳәа ҳразҵаауан. Иҟоуп иаҳҳәап апомидор, уахь еиҳа ахә цәгьоуп, кьылак 160 мааҭ иаԥсоуп ҳәа ҳазҳәаз, аха аҷыхи аҷырхали рыхә еиҳа имариоуп рҳәеит асасцәа. Фрукты дешевле, да. А овощи, по-моему, так же стоят. Ну, в магазине можно купить рублей за 30, наверное. А свекла? А свеклу мы чё-то не покупали. Откуда вы приехали? Из Подмосковья. Иааидкыланы иаҳҳәозар, аҵыхәтәантәи аамҭазы Урыстәылантәи иаарго афатә зегьы ахә шьҭыҵит. 100 мааҭк еиҳамызт азеҭ, иахьа 150 мааҭ иаԥсоуп. Ачашыла 10-15 мааҭ рыла ишьҭыҵит. Аҟәыд 30 мааҭ рыла, ашьақаргьы 20 мааҭ иацлеит. Иубартә иҟан аџьармыкьаҿы даара ишмаҷыз асыӡбал злырхуа аҳәаса, иара убригьы 60 мааҭ еиҵам. Изыхҟьеи ҳәа ҳанҵаа, џьаргьы иҟаӡам азоуп ҳәа ҳарҳәеит. Амышмалатәы ҳҳәозар, сынтәа аҽаҩра беиоуп. Ахә бжьаратәла 50 мааҭ иаԥсазаргьы, иҟан 100 мааҭк ҳәа иахьырҭиуазгьы. Иубап иҟәазу асорт џьара-џьара 250 мааҭ иахьыркуагьы. Иумҳәар залшом аахәаҩ изы иманшәалоу, аха џьоукы-џьоукы ахәаахәҭыҩцәа, ус уҳәар ауазар бзиа ирымбо аалыҵ ахә ақәыргыларатәы. Џьоукы ҳахьымӡеит рҳәон, аха даҽа џьоукы, ари џьармыкьоуп, ахә аҳҭаӡом, иаҳҭахызар иацаҳҵоит, иаҳҭахызар иагҳархоит ҳәа ҳарҳәон. Абас иҟоуп Аҟәатәи аџьармыкьаҿы афатә ахә иахьа. Дасу ииҭиуа аалыҵ ахә ихала ишьақәиргылоит. Аекономика аминистрра афатә аалыҵқәа рахьынтә ача ахә ада егьырҭ рыхә ақәырҵаӡом. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәыхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Всё есть.